Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mi banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ruac dan ban liŋ, ba interview kiɛ thiecni kä dämandan kɛl mi ci nhɔk ni bɛ ruacni tin kɔn ti bɛ thiec kɛ jɛ, bɛ kɛ loc. Ɛn dämandan mi guic kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ ruacni ti bɛ lat, dee rɔ lat nɛ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th. Bi kɔn kulɛ wä kä ruacdan bi kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th. Gua̱a̱th lɔc tɛth. Ɛn dämandun mi mac mun gɛ ciötdä. Kɛ gua̱a̱th ëë ci duɔth jɔk, ɛ ram kɛl kɛnɛ tin kɛt kɛ diit ki secular cɛ kɛt. Ta̱ nyiri ɛ baŋ wä kɛ diit kɔ̱kiɛn. Kɛ tɛmɛ cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ciɛn mɛn gospel musician. Ŋot ɛ bä ɛmɛ kɔ community dan kuacɛ go̱o̱r ɛ ba com kɛ pek mɛn i̱. Bi ŋäcdɛ bɛ pek ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn thiec ɛ dee kulo kä dɔ̱mac kiɛ mɛn dee thiec kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, thiec mi lo̱n ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk ɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä refugees kiɛ kä kɛm ni diaal tin te rɛy wec kä Ethiopia? Kɛ mɛn da̱a̱n ɛ liɛŋkɛ kiɛ liɛŋkɛ ni kɔ̱kiɛn ɔ tëë mi tuɔɔk. Ɛŋu mi tuɔɔk ɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Kɛn i̱ tin kɔn ti la Nuääri tin te kä refugee camp, ɛŋu mi tuɔɔk kä kɛ? Tëë mi deri lar kɛ kui̱diɛn, mi dee liŋ ɛnɛ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ cuc cuc kɛ kɛ. Kɛ thuɔ̱k, ɛ thiec mi gɔaa. Tɛth lɔcdä kɛ ɣöö dee mi ŋa̱cä kä ta̱a̱n tuɔɔk kä refugee kiɛ bɛc bɛc tin ci kɛn dee ɣɔn kɛ ɣöö bakɛ lar yɛ. Refugee cuc kɛn kɛ dup ti ŋuan. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam. Refugee cuc kɛ kɛ ɣöö thilɛ kɛ pän. Duɔ̱ɔ̱p rɔwdɛ. Rɛy röl tin te refugee thi̱n cakɛ cieŋ ce̱tkɛ naath ti guic kɛ ɣöö pɛr kɛ nɛy tin kual ji̱ wi̱c kiɛ kɛ gaat wec. Dee ti cop rɔwdɛ kɛ mention ti jiäk. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nakɛ refugee kɛ kui̱ ŋer duɔ̱ɔ̱t. Jɔɔc ɣöö nakɛ refugee kɛ kui̱ jop jiɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti thuɔ̱k ti ca dee jay a raan kɛ ɣöö ka thi̱n. Kɛn lɛr ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti cɛ nɛn. Jɔɔc ɛ bä ɣöö ci refugee cikɛ tekɛ pɛth cɔk kɛ ŋuan thilɛ mi cɔal kɛ kuän mi cam kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ li̱w gaat ni ciaŋ kɛ gua̱a̱th amɛn ni ti cɔal kɛ mɛn wänɛ kɛ wuni. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tin ci lat kɛ ti gɔw, gɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ mɛn ci lat kɛ kui̱ri kɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛn thɔŋ ɛmi. Dee thiec kulɛ ka̱n ɛ nyɔk ɛn ɣöö kä ji̱n ɛŋu mi guici, kiɛ ɛŋu mi dee lɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bi riɛk ɛmɛ bɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ, ɛŋu mi dee lɛl? Gua̱a̱th thiec mi gɔaa. Tin go̱o̱r ɣöö dee la̱t bi cop kɛ diɔ̱k dee kɛ la̱t lät. Mi nhiam kɛn da̱a̱k diaal. Derɛ jɔɔc ɛn ɣöö dee raan wä rɛy gua̱th ɛ thiek kɛ jɛ mɔmɔ bɛ kuän bɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ jek thi̱n. Kɛ ɣöö mi jɔɔc jɛ ala dak kuan nööŋɛ riɛk. Ɛ jɛn ko̱r in jiäkni jɛn rɛy ko̱r diaal lɛnyɛ ka mɛn ko̱r in nak raan kɛ mac kiɛ kɛ mut. Dee nyuɔ̱th ni ɣöö dee raan jiɛn rɛy gua̱th mɔ kɛ ɣöö jɔɔc jɛ ti nyuurkɛ bi li̱w kɛ ɣöö bäth näk kɛ naath ce̱tni kɛ min cekɛ näk kɛ lɔc ji̱ kiɛ refugee. Thank you. Gɔaa ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ luɔc ci luɔc ɛmɔ ɛ luɔc mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn thiec ɛn dia̱a̱ŋ ŋuandiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ci ku lar ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dan dee riɛk mi dee kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Tëëkɛ thiec mi go̱o̱r ɣöö to bɛ loc gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ŋa mi dee thiec, kiɛ ŋa mi dee mi tekɛ lua̱ŋ kiɛ kɛ buɔ̱m, mi dee rik ti tuɔɔk ti rɛy wec, kä gua̱th ni tin kɔn tin ti refugee tekɛ thi̱n, kɛ kui̱ kä ɣöö thilɛ kuän kiɛ cuɔ̱c cuc na kɛ jɛ. Ɛ ŋa mi tekɛ buɔ̱m kiɛ tekɛ lua̱ŋ kä ɣöö dee nɛmɛ, dee jɛ rialikä kiɛ dee rik ti dee kɛ woc. Kä nɛy ti kɔn ti la refugee. Ɛ ŋa mi guici tekɛ buɔ̱m? Yeah. Thiec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ guäth ti dee go̱r ɣöö dee nyoth ti dee nu ce̱tkɛ nɔmɔ dee kɛn lua̱ŋ kɛ ɣöö ba rialikä. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam. Dee nɛy tin la kua̱r community kä. Dee kɛn naath ɣɔn kɛ ɣöö dee kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö cuɔ̱c ɛmɔ bia raar rɛydɛ. Dee kɛn ɣɔn kɛ ɣöö bi kɛn a jiök cuɔ̱c mi ce̱tkɛ nɔmɔ bia raar rɛydɛ cua ŋu rɛydɛ. Kɛ kɛn nɛy ti guic ɛ ɣöö dee mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee la̱th la̱t. Thiec ɛn dɔ̱diɛn mɛn diaal dhiec jiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ mɛn da̱a̱n ɛn, cɛ ji̱ thiecni wun kɛ ram mɛn da̱a̱n ɛn dee tekɛ ɣöö dee ɛn ɛmɛ dee rɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Ɛn thiec ɛmɛ derɛ wä kä nɛy tin kɔn tin la kuar South Sudan, nɛy ti kɔn kudɛ tekɛ nɛy ti cuc, kiɛ nɛy ti kɔn tekɛ kɛmni. Kä ji̱ kä guecdu, kɛn kuar South Sudan, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ riɛk ɛmɛ, riɛk ɛ tuɔɔk ɛmɛ kä refugees, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ nɛy tin kɔn ti la Nuɛr tin la kua̱r tin kɔn tekɛ ciɛ manikiɛn tekɛ kɛm. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi guic jɛn ɣöö dee kɛn riɛk di̱i̱t ɛmɛ dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ce̱tkɛ Riɛk ɛ tuɔɔk ni kä refugee camp rɛy wec kä Ethiopia kiɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi guic ji̱ dee kɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ kɛn kua̱r ti la kua̱r South Sudan. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ tuɔɔk ni kɛ jɛn ruɔ̱n 2023 ëëdan. Jɛn mi kun a lɛ wä rɛy kɛm ni kɛ jɛ. Guic jɛn tämɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö ce̱t mi ci mal cɛ ben ɛmɛ. Ya, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn lat. Mi nhiam dee kuäär ɛ ŋäc yɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ kɛ naath kɛ ɣöö mun cɛ bia mun mi ba ruac ni jɛ kärɔa a thilɛ gaat ti a rɛydɛ ki thilɛ naath ti cäŋ jɛ. Mun cɛ rɔ dee ruac kärɔa kä ca mun mi thil naath ca dee mi cɔl ëë cieŋ. Ce̱tkɛ ɛn dee nyuɔ̱th kuäär ɛn kɛp Nuääri ɛn ɣöö nɛɛku timkɛ. Kɛ ɣöö nɛy tin jɔɔc ɣöö cieŋ kɛmni cäŋ ni mɛn ti döör kɔ̱kiɛn thi̱n. Kɛ Nuääri kɛn tin ciaŋ kɛ kɛmni kɛ pek mi di̱i̱t ki nɛy tin ŋuan kɛ rɛy kɛmni kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö nɛy tin ci da̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p thuɔ̱k kɛ Nuääri. Ɛn dee kuäär Nuäär kä ŋuan dee go̱rɛ ɣöö dee mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ jɛ liŋ kiɛ cɛ math mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ jɛ jek. Derɛ car thi̱n kä derɛ kɛn nɛy diaal tɔ̱ cul duɔl. Ɛ bɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö gaat ka li̱wni rɛy muɔ̱ɔ̱n ni tin gööl ti ca naŋ thi̱n ala pɛɛc. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee go̱r ni ɣöö dee ram kɛl dee participate thi̱n a wänɛ kɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn ti tekɛ wäth ti di̱t kiɛ cɔal kɛ kua̱r ti te gua̱n ti tɛk thiaak kiɛ gua̱n ti luɔth. Ɛn thiecä dee ji̱ nyɔk thiec kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti ci latdɛ kɛn kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Dee ji̱ thiec ci nɛnɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn, guic ji̱ kɔn tɛmɛ mi ca ku ŋa̱c ɣöö cuc na cikɛ mi cuc refugees ɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ kɛl mi go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɔ dee ji̱ thiec kɛ jɛ, kɛ ɣöö tuɔɔkɛ kä refugees, ce̱tkɛ nɛy tin kɔn tekɛ pinydu kiɛ nɛy tin kɔn tekɛ ŋuɛ̱ny yel, kiɛ refugees tin kɔn tekɛ kä Jiwa, kä Ethiopia, kä Gambela. Tëëkɛ mi dee kulɛ thiec gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu mi nak kɛ refugees kɛ jɛ kiɛ nɛy tin kɔn tekɛ kɛm la IDPs, kiɛ nɛy tin kɔn tin tëë ci jiɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2023, kɛ gua̱th ëëdan ëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Dee thiec dee kula ɣöö ɛŋu mi nak kɛ refugees ɛn tämɛ rɛy rööl Ethiopia kä Gambela, ɛŋu kɛn tekɛ kɛ liŋ kɛ mindan ɛn lɛ rɔɔdɛ kiɛ tekɛ connection mi nyuɔth ɛn ɣöö kɛn tekɛ duer mi ci kɛn ɛ duer rɛy wec kä Gambela mi dee näkä. Nɔmɔ go̱o̱rɛ dee ŋa̱c tëëkɛ mi ŋäci thi̱n. Mi ŋa̱cɛ nak kɛ Nuääri, a lan Nuääri kɛn tëëkɛ kä gɛm a do̱r mi cɔal kɛ bär kɛ ɣöö cɔal kɛ kɛ Nuäär ci ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiääk mi ci kɛn a dui̱r nɛy ti la ji̱ wec. Ce̱tkɛ mëë nakɛ ba̱ny thilɛ Nuäär kɛl mi ci jiɛn mi la refugee mi ci bar ci wä näk. Duŋni ɣöö tin nyiir kɛn kɛ lo̱cnikiɛn kɛn citizen wec kɛ kɛn ti wä kɛn kɛ näk nɛy ti cɔal kɛ da̱a̱k. Nɔmɔ na̱kɛ kɛ kɛ kui̱ kä ji̱ wec ta̱a̱ nyiir kɛn ji̱ wec. Kɛ ɣöö cupɛ bä mɛn ɣöö cɔl kɛn ji̱ wec i̱ kɛ yɛn nɛy ti cɔal kɛ di kɛ yɛn nɛy ti cɔal kɛ pɛɛc kiɛ refugee. Kualɛ kui̱c liɛŋ ala kɛn a liŋ jɛ. Kɛ ɣöö mi cɔal kɛ päm mi te rɛy Gambɛla päm cuɔl jiɔak kä ba ji̱ bi cɔl run i̱ refugee. Kä cɛ jɔɔc jɛ thilɛ action mi käni. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn bi action ɔ kam thi̱n kä thilɛ ji̱ cuɔ̱ŋ bi luäŋ mi tɛr nyɔk. Jɔɔc jɛ ɣöö ci ta̱a̱ tëëkdu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca mi thil luɔt. Ci kɔn wä ŋa̱c ɣöö rik cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn la refugees kiɛ kä Nuääri kiɛ Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ gua̱n thi̱n tekɛ thi̱n. Ji̱n ɛŋu guic mɔ, tëëkɛ mi dee lat Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ Nuääri diaal ni kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ rik ɛmɛn da̱a̱n tuɔɔk kä kɛmni kiɛ mɛn tuɔɔk rɛy Nuääri. Ɛŋu mi guic mɔ dee Nuääri jɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ dee kɛ Nuääri dee kɛn kɛ luäk kɛ ɣöö dee kiɛ ɛŋu mi dee lat lät nɛmɛ go̱o̱ri jɛ dee ri luɔcä. Gɔaa ci lɔcdä tɛth. A thiec mi thuɔ̱k ɛlɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Kä duŋ mi dee jɛ liŋ kɛ lɔc kɛɛl kä ba kuäŋ guäthɛ. Dee nɛy tin cuc dee cuɔ̱c jɛ derɛ kuɛ̈ɛ̈. Kiɛ derɛ jɔɔc ji̱ cuɔ̱c in cuc kɛ naath ci kɔn a̱cdɛ ci kɔn kap piny. Bä dup da̱ŋ rɔw bäkɛ lat. Duɔ̱ɔ̱p in nhiam rɛy cuc kä mëë cuc naath thi̱n. Cɛ jɔɔc in ɣöö tëëkɛ naath ti ci yio̱w thol rɛy ruli ti kɔ̱kiɛn kiɛ rɛy wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn ci nɛy tin te guäthni diaal tin te raar. Ca ti ce̱tkɛ dheni ca kɛ kɔk, ca ti ce̱tkɛ bɛl ca kɛ kɔk. Amäni yio̱w bä ca kɛ thop tin ba te ba kuöt kɛ. Gua̱th ɛ tɔ̱ ca kɛ thol kɛ kɔr pay ci duɔth jɔk. Duŋni ɣöö cɛ jɔɔc in ɣöö thilɛ mi ci kɛn ɛ luäŋ kɛ lät kɛ nɛy tëë ca lät ɛ kɛ. Cɛ mi cä ciɛ maar luäk. Jɔɔc ɛ ka̱n do̱r Nuäär ɛn te rɛy kɛm kɛ kɛɛliw ka̱n ɛ lɛli ka̱n ɛ luäk. Bä thiec kulɛ thop kä nɛy te la luäk ɛ thop kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. A lar luäk ɛn thop kɛ ɛ UNHCR kɛnɛ World Food Program kä kuän kuël ɛ te tetkädɛ. Ɛ ɣöö bikɛ ba kuän mi bi kɛn ɛ thop kɛ pek mi̱a̱ni thil ram ŋäcɛ. Ku thiecdä lɛ la ɣöö nɛ ji̱n mi ci cië muɔɔr dho̱r ri cop kɛ jɛ naŋ rɛw wä nhiam ci kɛ jäk kä kuän kɛ pay ɛmɛ. Kuän ɛmɔ bi thuk ɛ kɔr juɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k kiɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan ala pay. Is it bikɛ nyɔk jɛ kä yio̱w nyɔk? Nɛmɔ dee raa lat ɛ bec bec. Mi dee nhɔk ɣöö dee thop kä dee com nɛy tin la cɔal i̱ cië maar kiɛ do̱r Nuäär. Ɛ ɣöö yio̱w dee kä rol. Di cië muɔɔr jak yio̱w ala jiök kɛ ji̱nä jiɛn rɛy kɛm kä wër wi̱c. Ala wecdan thil mi jiäk ya̱thi̱n, wecdan tëëkɛ bɛl, wecdan tëëkɛ rɛc, wecdan tëëkɛ jɛn in ciɛk rɛy duaar. Ala jɛn ɔ tɔ̱ bi kɛn gaat tin dɔ̱ŋ dee li̱w ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ buɔth bi kɛn kɛ ɔ luäk. Ɛn tha̱a̱ŋ mi thuɔ̱k mi ŋa̱cä mi ji̱n jiɛn in tɛmɛ kä kɛm. Ala wi̱i̱ wi̱c ce̱tkɛ dhɔl dee ci jiɛn cäŋɛ kɛ ci na jal kɛ ciökiɛn. Ci tha̱a̱ŋ yɛn com ni kä Pa̱a̱n Gaŋ ni tɛmɛ. Mi guic i̱ Pa̱a̱n Gaŋ kɛnɛ wi̱c mi la cual kɛ Maiwut kulɛ jɔɔc i̱ te kä border. Nan nɛ kɛ nan mi di̱i̱t. Ci kɛn a lar a jɔc ɛn ɣöö mëë jäl nɛ dup ci nɛ kɛ cam amɛn kuan te ka̱n nɛ kɛ mɔn cam ni wal rɛy Gaa-jaak kiɛ rɛy ji̱ keny diaal. Jɔc jɛ ɣöö cäŋ ja̱l jɛ kɛ cök ala bɛl ɛn ti jɔk Kiir mi ca mɛy la ka cam kɛ. Kɛn ca tɔt bɛl ɛn ja̱l kɛ tin cam kɛ ji̱kiɛn la kɛn ka cam. Ɛn luäk dee thop ɛn ɣöö mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ nɛ kɔn luäk kiɛ banɛ kɛ ŋuc rɛy ri kä mi bec bec mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ji̱ duël Kuɔth ɛn cual kɛ bo̱o̱th kiɛ yieen dee diaal. Ɛ ɣöö dee kɛ contribution thop. Ala ɣöö ko̱t kɛnɛ na ci kɛnɛ dee thop ala contribution mi jɔɔc i̱ wa kɔk ni jɛ bɛl. Daa contribution mi dee kɛnɛ thop. Ala mi thop kɛn ni jɛ ala mi wa ko̱n ni na kɛ jɛ ca dee thop ni jɛ ala mi wa lɛŋu. Ala mi wa cam ni jɛ kɛ ɣöö mɛn cam kɛn ni jɛ. Tëëkɛ disadvantage kɛ ɣöö mi wee thuk run ba kulɛ nyɔk cieŋni. Kä nɛy tin jɔɔc ɛn ɣöö kulɛ wä kɛ mi go̱o̱r kuak tɔ̱ni duundɛ ɛn la̱t bɔ ben. Ɛn ŋa̱c jɛ ɣöö thil ram mi lo̱k raan rɛy wi̱c mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Mi ci raan jiɛn ci bä rɛy rɛ̈ɛ̈k ti̱i̱th nɔnɔ deri lät ɛn la̱tkɛ deri kɛ la̱t. Mi ci jiɛn ci wä rɛy warda kä mi thiek ji̱ mɔnɔ deri lät ɛn la̱tkɛ deri la̱t. Mi ci jiɛn ci wä rɛy kɛbɛl kä mi thiek ji̱ mɔnɔ deri lät ɛn la̱tkɛ ji̱ kɛbɛl kɛn ɛmɔ deri kɛ wä la̱t. Ɛn ŋa̱c jɛ ɣöö rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ ca na ben ɛ pɛc thi̱n kiɛ refugee. Do̱r in ca bɛ jek thi̱n thilɛ tiɛɛl kɛ ɣöö dee rat dɔ̱diɛn dee rɛ nyuur kudɛ. Ci ni kɛ mëë cɛ kɔn tuɔɔk kɛ 1991. Ka̱n kä jiök luɔc rulun mɛn tɛ̈ ci kɛn nyuur kɛ kɛ la diɛl ɔ kɛ kɛ ruac kɛ wi̱c ɛn cual wi̱c ɛmɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi cɛ tekɛ cuɔ̱c mi ca ji̱ gua̱th ɛmi ti na dhia̱ nyuur ɛ ɣöö dee na jiɛn rɛy wec. Ɛn ji̱ kɛ cuɔ̱c thi̱n dee na ben rɛy wec ɛn jɔɔc ɛ ɣöö ba cuɔ̱c ba bi nyuak kɛɛl kɛ gaan manɛ na. Gua ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci ruacni diaal kɔn i̱ kɔn kɛ lat, kɛ ɣöö ci kɛ liŋ kɛ kiɛ ci kɛ loc kɛ luɔtdiɛn, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee la̱rä ji̱ tɛth luacni diaal ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱mac Mun Ga̱a̱c, kɛ riet tin kɔn tin ci lat kiɛ kɛ luɔc tin kɔn tin ci loc. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɔn cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn it kɔn la Nuɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cuc cuc kɛ kɔn, cuc naath ɛlɔ̱ŋ gua̱thni diaal. Ni ti kɔn ti kä kɛm, ni ti kɔn ti dee wec bä cuc kɛ bä. Ɛn cuc ɛmɛ, dee raa duɔɔr mi nyoth ɣöö Nuɛri, dee kɛn go̱r dee kɛn ti kɛ mat, mi dee kɛ mat. Kiɛ dee kɛn duɔɔr go̱r, mi dee kɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö dee ciaŋ jiäk ɛmɛ mi tuɔɔkäni dee kɛn ɛ woc rɛy wec Nuɛri. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi go̱r ɣöö ba jɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn la di̱t kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la Nuɛri. Ce̱tkɛ cuɔ̱c inan cuc kɛna, di̱t kɛ nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni kiɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Derɛ go̱r dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan go̱r kɔn den wä nhiam kɛ jɛ. Mi ca nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö riɛkdan tuɔɔk kä kɛm gua̱a̱th mi ɛ ɣöö riɛk mi di̱i̱t. Derɛ gɔaa ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, dee jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di nɛmɔ derɛ jɛn, thiec dee kɔn diaal thiec kɛ jɛ kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ dämaar ni, Dɔ̱mac Mun Ga̱a̱c. Kɛ ɣöö cɛ ruac ɛmɛ, cɛ jɛ, cɛ kɛ loc. Yɛn ɛ diaal kɔ̱kiɛn ɛn kɔn nhɔk ɣöö dee Nuɛr dee kɛ wä nhiam kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee Nuɛr dee kɛ naŋ rɛy malä kɛ jɛ kiɛ rɛy matdä kɛ jɛ. Derɛ gɔaa dee ni cuɔ̱ŋ kɛɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ Dɔ̱mac Mun Ga̱a̱c. Ci lɔcdä tɛth, ci lɔcdä gɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ lɛ ji̱ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Gɔaa ɛn ɛ puɔ̱th tekɛ ji̱ kɛ ɣöö ci ruany tekɛ cɛ kɛ loc. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye. Ta̱yɛ kɛ mal.